Bóg naszą przyszłością. Apokalipsa, rozdział 22, werset 1. I pokazał mi rzekę wody żywota, czystą jak kryształ, wypływającą z tronu Boga i baranka. Stwórco całego wszechświata, przestworzy gwiazd i planet, ziemi z górami i dolinami, głębokości oceanicznych i morskich. Stwórco człowieka, obrazu Boga Stwórcy, różnorodności świata kolorów, koloru niebios i zieleń pól, łąk i lasów, wzbudzających nadzieję i radość u stworzeń. Stwórco, wieczne światło świata, słońce wysyłające promienie miłości, chwało Ojca pełnego jasności, baranku Boży gładzący nasze grzechy. Bądź nam, Panie, nowym przymierzem, pojednaj nas upadających z Ojcem, obejmij nas swoją miłością i broń nas przed zakusami szatana. Ty przychodząc po raz drugi, odnów oblicze ginącej ziemi i przemień nasze ciała w uwielbione i daj nam życie wieczne. Całe stworzenie Cię wielbi, wszechświat trwa posłuszny Twym prawom i sławi, Panie, Twoją potęgę, a my w pokorze hołd Ci nieziemy. Ty jesteś naszym zbawieniem, Ty jesteś naszą i świata nadzieją. Ty odkupiłeś nas wszystkich, przyjdź, Panie, i zabierz nas do Ojca. Niech Twoja łaska i miłosierdzie zgładzi nasze grzechy. Okryj nas, Panie, swoją sprawiedliwością, abyśmy w bieli weszli do wieczności i byli z Tobą, Panie, na wieki, w ojczyźnie miłości i prawa, gdzie tron Boga i baranka, gdzie drzewo żywota nad rzeką wód żywych. Amen.